Comeback. Halo, assalamualaikum teman-teman, kembali lagi ke channel Kakak Hakan dan Ade Baim. Hari ini Kakak Hakan habis beli mainan. Mainannya apa, Kak? Tembak-tembakan. Tembakannya mana, coba lihat. Nih. Kasih lihat teman-teman. Tembakannya isinya dua. Nanti tembakannya pencet ini. Tembakannya isi dua. Aku mau buka dulu. Kita unboxingnya teman-teman. Like, comment ya. Like, comment, and subscribe. Bisa nggak kan? Bisa. Aku kan lebih keren. Nah, tuh. Dikit temen. Aku lagi berusaha. Tinggal ditarik aja kali kan kertasnya ke bawah. Ya, begitu pintar. Coba sekarang pasang gimana? Nanti taruh tempatnya di situ lagi ya kalau udah selesai diberesin. Iya. Lihat nih teman-teman. Aku cobain dulu ya. Iya, cobain. Warnanya beda-beda. Bagus gak sih? Coba kamu bisa nggak coba? Tembaknya ke mana ya? Coba ke lantai dulu gini. Cek. Gini. Yap. Aku tembak kalian balik. Tak tembak ya, Ma? Jangan mama lah. Ke sini ke lantai. Tembak. Sakit loh. Jangan ke mama loh. Awas loh. Kesini kesini. Ya. Kok nggak ada? Ini mana? Coba lihat itunya dulu. Caranya itu yang di kertasnya gimana? Nggak tahu. Oh, kebalik. Coba diracik dulu gimana biar benar. Ini tuh kayak dipinggirin. Ini baru bisa. Kok masih nggak bisa? Coba mama gituin. Jangan ke mama lo kan. Nggak bisa. Loh, kenapa nggak bisa? Itu gimana cara maininnya? Nggak, masa nggak bisa sih? Belum aku dulu. Oh, mungkin kita untuk pakai yang ini dulu. Baru bisa. Ini tuh bisa loh katanya teman. Nanti tak tembak loh kalian persatu. Siapa ini tembak satu persatu? Teman-teman mau ditembak sama kamu. Ini di mana coba? Ada tak tembak? Dah, kok nggak bisa? Coba dulu dia atik dulu, dilihatin dulu tuh. Aduh. Coba sini mama lihat dulu caranya. Oh, caranya begitu. Gimana? Lah. Iya, lagi berpikir. Ini. Terus. Siapa nerja? Coba mama lihat dulu kertasnya mana? Nih. Kertasnya mana? Nih, enggak suka.